ကိုင်းတရားဆရာအောင်တရားနှလုံးသွင်းချက်တရားပဲအာယုံပြုချက်ယနေ့သာသနာတော်နေ့2565ခုနှစ်မြန်မာရိုးရဲ့ဝဟကောစာတက္ကရေ1359ခုနှစ် နေယုံလာဆန်းရှိရနေ့ခရင်းနဲ့2023ခုနှစ်မေလ26ရက်တောက်ကြန်နေရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးလှေကုန်းမြို့နယ်တာယာကုန်းအုပ်စုပရဲကောကြီးရွာရန်ကုန်မန္တလေးအမြန်လမ်းမိုင်းတိုင်းတင်းမြင်ဆောင်တိ ဓမ္မရန်တိမောဂဝေတာကြောင်းတက်ကြီးအတွင်၌လာစဉ်မပြတ်စင်းရင်ကျင့်မှပြုလို့အပ်သော28ချိန်မြောက်ဓမ္မရန်တိမောဂဝိပဿနာ10ရဲ့အဋိဌံအလုတ်တင်အလုတ်ပေးအထူးတရားစကံပွင့်ကြီး၏3ရဲ့မြောက်တော်နေ ဤ3ရက်မြောက်သော2ပွင့်ဤညနေပိုင်း၄နိုင်ခွဲမှ9နိုင်ခွဲအချိန်ထိဟောကြားအပ်သောနိဒာနဝကတန်ယုတ်ပါဠိတော်ပရိသတ်သမုတ်ပါဒခန်းနှင့်သစ္စာတန်ယုတ်ပါဠိတော်ခန္ဓာဝကတန်ယုတ်ပါဠိတော်နှင့်ဓမ္မသင်္ကနေပါဠိတော်ဝိသုဒ္ဓိမေအထက်ကဒါနှင့်မဟာတိကာ မဟာတတိပဋ္ဌံပါဠိတော်တို့ကိုအခြေခံ၍ဟောကြားအပ်သောအခြေခံဝိပဿနာရှိပွားနေအလုတ်တင်အမှတ်3တရားတော်ဤတရားတော်ကြီးကိုမဟောကြားသည်မိမနာကြားကြသည်မိတရားပိုင်းရှင်ဖြစ်တော်မူသောသုံးလောကထွတ်ထာ ဟောဒီယနာသူပါရှင်တော်မြတ်ဗုဒ္ဓဤအလိုတော်ကြာကျေးဇူးတော်ရှင်အရဟံတတ္တစုဖြစ်တော်မူသောမောဂုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြည်ညံတော်ကိုဥထိတ်မှထားပြီးဟောကြားနာကြမှာဖြစ်လေတော်ကြောင်းဆရာတော်ဘုရားကြီး ये ता ती कौन दो मुगे दो मूला नभ्या असा ला ती प
Paresa tama upa lenga ne Aweza ne tena ayenga asala di Paresa tama upa lenga rogo Nyinya pshabya Yoba buzo bi Tayabwe salai jaya aung Mula nabya Pesa naku Naya mula wadawane kala dobya chinya nese ishe dwego alwe chema ise ade kandara mala chandi awaisane dana yinka ญาตาတော်อิริยาปุพพิเศษชันดาตะโลทายปิศีลเมบุทธะฮอจาธรรมุกะติญาตะสะธรรมะเทศนาเมียโกนาเลนานัยจาบาสีนาเลใต้เลติจาบาสี ตีระไดแลจิ้นจั่นจุกกวามะอาทุปิอีบวะอีขันธาเนเวโควิด-19กบะกะโยกะเบมะกินเวรอมุจะเลยะตวาเลียลาเลียเบมติยัมมะคะอันตระกินเบศีปิอริยะปกฏุปกฏเม ตุรากองเยตนาอสิจีริဖြစ်ကြပါစေလို့သစ္စာဓမ္မဖြင့်ကျေးဇူးမဆက်မိမှာမေတ္တာအာတိတမေတ္တာဝန္နနာဖြင့်ရှင်ဥစွာမေတ္တာပို့လွှတ်အပ်ပါတယ်တို့အလုံးမိဘညီကောင်မန္တမဆွေတော်မျိုးတော်ယောဂီသူတော်ဆင်အပေါင်းတို့ တရားစခန်းဝင်ရောက်ကြတယ်ဆိုတာဘာလို့ကြတာဘာလဲမတော့လို့မေးရင်နိစနဲ့လာယူတာလို့မှတ်ရမယ်เนาะမှန်ပါဗျာဘယ်ရောက်ကြောင်းနိစနဲ့လဲလို့မေးရင်နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းနိစနဲ့အဲ့တော့နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းနိစနဲ့ဆိုတော့ကတမောစဘိခဝေအတင်ကတဂါမိမဂောတိနိဗ္ဗာန် ချင်းသားတို့အဘယ်တရားသည်အဘယ်လမ်းကြောင်းသည်အဘယ်ကျင့်စဉ်သည်နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းအစစ်ဖြစ်ပါသလဲလို့ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးတန်ငါတော်အရှင်မြတ်တေကိုမေးခဲ့အဲ့တော့တန်ငါတော်တွေကတပါးမှမဖြေနိုင်လို့အရှင်အာနန္ဒာကပဲဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးတောင်းပန်လျှောက်ထားလို့ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကိုယ်တိုင်ပဲပြန်ဖြေလိုက်ရတာ चित्त တော်နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းကျင့်စဉ်လုပ်ငန်းစဉ်အစစ်ဟာဝိပဿနာမှတပါအခြားမရှိဘူး
ပါမတပါအော်ဒါဖြင့်တရားစကံဝန်တဲ့ဆိုတာကနိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းကျင့်စဉ်ဖြစ်တဲ့ဝိပဿနာရှုပွားနိစနစ်လာယူတာလို့ပြောရင်လွယ်ပါမလားလွယ်ပါဘူးဗျာဒီကနိစနစ်တွေပိုင်းပိုင်းနိုင်နိုင်ရပြီဆိုရင်ကိုယ်ဉ္ကိုယ်ရာကိုဌာနမှာပဲဖြစ်ဖြစ် မိမိတို့ရဲ့အစဉ်ပြေတက်လျော်လျောက်ပတ်ရာနေရာဌာနတစ်ခုခုမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ပွားများအားထုတ်လို့မရောက်လာရလားရပါပြီဗျာဒါပေါ်နိစနစ်တိုင်းပိုင်ပိုင်ရသွားပါစေအဲ့တော့ဘုရားရှိခိုးတော်မြတ်ကြီးဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့နိစနစ်အတိုင်းနာတို့သူတော်ကောင်းတွေမှန်မှန်ကန်ကန်ရသွားပါစေတော့ဘယ်နေရာဘယ်ဒေသဘယ်ဌာနမှာပဲရောက်ရအောင် ชุดะมัตตะตวาบิตะนี้ပြောရင်ယောဂီတို့ဘုန်းကြီးတို့ရရှိသားတဲ့ဟာရိခန္ဓာကိုဝိပဿနာရဲ့အရှုခံတရားကမ္မထမ်းကြောင်းမှလာလို့ခန္ဓာကိုကမ္မထမ်းကြောင်းလို့မြင်လာတွေ့လာသိလာနားလည်လာတဲ့တနည်းဟာသူတော်ကောင်းတို့အတွက်နေရာတိုင်းမှာဝိပဿနာဉာဏ်ဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ဆုံးဖြတ်ရမယ်နော် ဒါဖြင့်ဝိပဿနာရှုမယ်ဆိုတော့အဲ့တော့ဝိပဿနာရှုတယ်ဝိပဿနာရှုတယ်ဆိုတာဘယ်မှာရှုရတာတုံးလို့မေးခဲ့ရင်ခန္ဓာမှာရှုရအဲ့တော့ဝိပဿနာရှုတယ်ဆိုတာခန္ဓာမှာရှုရတယ်အဲ့တော့ဒါကြောင့်လည်းဘုရားရှိခိုးတော်မြတ်ကြီးကကာယမိမ္မာတမ္မတတပဋိဇာနာထပုဏ္ဏပုဏ္ဏ กายေတဘာဝဝိတိတ်တဝါနဒုက္ခတန်တံကရိတတိအိမံကာယံဣခန္ဓာကိုယ်ကြီးကိုတမ္မတထဉာဏ်ဖြင့်သုံးသပ်လိုက်စမ်းပါမြန်မာလိုပြန်ရရင်တော့ဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးကိုစောင့်ကြည့်ပါလို့ပြောလိုက်တာပေါ့နော်ဘာဖြစ်လို့ခန္ဓာကိုယ်ကိုစောင့်ကြည့်ခိုင်းတာလဲလို့မေးရင်ဟာဒီအရှုခံတရားပြည့်တဲ့ဟာဒီခန္ဓာမှာပဲဖြစ်တာလဲခန္ဓာမှာပြတ်တာလဲ ခန္ဓာမှာအဲ့တော့ခန္ဓာမှာပဲဖြစ်ပြီးပြတ်နေတာမို့လို့ခန္ဓာကိုပဲအတားလေးစောင့်ကြည့်တာကိုပြောတယ်။ကောင်းပြီ။အဲ့တော့ဝိပဿနာရှုတယ်ဆိုတာကခန္ဓာမှာရှုရတယ်မှန်ပြီ။အဲ့တော့ခန္ဓာကလည်းနှမျိုးရှိတယ်။အဲ့တော့ဘုရားရှိခိုးတော်မြတ်ကြီးဟိုဓမ္မသင်္ကနီပါဠိတော်မှာလည်းဘာပြောသလဲဆိုတော့ နိတ္တတနိဇီဝတဘာဝလို့ဒါဝိပဿနာရှုမှတ်သူတော်ကောင်းတွေကိုဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ကြီးမိမ္မာတော်မိတ်ဆိုတော်မူခဲ့တဲ့နိတ္တတနိဇီဝတဘာဝဝိပဿနာရှုမှတ်ယောဂီဟာနိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းကိုသွားခြင်းတယ်ဒီလမ်းကြောင်းကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်နိတ္တတတဒလုံးရသန္တံပုံဟာနမိတ် ခင်ရမယ်ဆိုလိုချင်တာကတော့မြန်မာလူပြောရရင်မိမိရဲ့အရှုခံထဲမှာဘယ်ပုံတံမှမပေါ်စင်နေပုံတံဆိုတဲ့အထဲကိုအာယုံပြုတ်ပြီးတော့မှဝိပဿနာမရှုရဘူးဥမာဆိုကြပါစို့တပည့်တော်ဗျာတရားအထုတ်ရင်းနဲ့ အယိုးစုကြီးအာယုန်နှမ်းမှာပေါ်လာတယ်ဗျာအာတုပပုံရိပ်ကြီးအာယုန်နှမ်းမှာပေါ်လာတယ်ဗျာ 32ဌာတဩဂလီစံစရာအပုတ်အဆွေးတွေတပည့်တော်အာယုန်နှမ်းမှာထင်းလာတယ်ဗျာပုပ်ပွားနေတာတွေအကျောပြိုင်ပြိုင်အယိုးပြိုင်ပြိုင်ကြီးတွေမြင်နေတယ်ဗျာဒါဖြင့် ဒီအကျိုးပြိုင်ပြိုင်အယိုးပြိုင်ပြိုင်အာတုပအပုတ်ကောင်ဩဂလီစံ32ဌာတအတွင်တရံမှန်သမျှပုံတရံမရှုလားရှိလားရှိပါပါဘုရားအဲ့တော့ဘုရားဟောပါဠိတော်ကဘာပြောသလဲနိတ္တတသတ္တလုံးရသန္တံပုံဟံနမိတ်နိကင်းရမယ်ပုံတရံမပေါ်စေရဘူးလို့မြတ်စွာဘုရားကပြောတာ အဲ့တော့ပုံသဏ္ဍာန်မပေါ်စရာဘူးလို့မြတ်စွာဘုရားကပြောပါရဲ့ကနဲ့အဲ့တော့ပုံသဏ္ဍာန်နေပေါ်လာပြီဆိုရင်တော့ဒါတဲမဟုတ်တော့ဘူးဗျဒါဝိပဿနာနဲ့မသက်ဆိုင်တော့ဘူးလို့ပဲဒီလိုဆိုကြဆို
ဒါဝိပဿနာနဲ့မသက်ဆိုင်တော့ဘာဖြစ်မလဲဖေရ။ဘာဖြစ်မလဲဆိုတော့သူတော်ကောင်းတို့ရဲ့။သုံးဆယ်နှစ်ကောထာတာအတုပယုကိုမြင်ပြီးတော့မှအတုပကမ္မထာစီးပြန်နေရင်တော့တမထတော့ဖြစ်မှာပေါ့။ဘာဖြစ်မှာလဲ။အာဝိပဿနာတော့မဖြစ်ပါဘူး။ဒါဖြင့်ဒီမာလီတော့အတိုင်းဆိုရင်ယောဂီတို့ကနမတ္တိမှတ်ရမှာက။ အသွင်တရံဖြစ်နေတဲ့အဲ့ဒီအယောစုတွေအကျော်ဖြားများကြီးတွေအသွင်တရံတွေကိုအာယုံပြုပြီးတော့မရှူရဘူးတနည်းပြောရင်ဟိုနှစ်ဖူးရှူပါပါရှူပါမေးစီရှူပါလယ်ဘင်းရှူပါစသည်အဖြစ်ပေါ့နော်ခန္ဓာကိုယ်ကိုချမ်းပြီးတော့ဘယ်ဘက်ချမ်းလေးအာယုံပြုရှူပါညာဘက်တစ်ချမ်းလေးအာယုံပြုရှူပါပြီးတော့ခန္ဓာကိုယ်ပိုင်းပြီးတော့ခန္ဓာကိုယ်အပေါ်ပိုင်းကိုရှူလိုက်ပါခန္ဓာကိုယ်အောက်ပိုင်းကိုရှူလိုက်
Chiba wago shuba, chiba mogo shuba, chima lidi, chinyu lidi, asashi dabi mpob ya. Alo, atuendara ndego, ayong piu, bido masai, bido ma shuka, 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 shuka. Nasong yata gama, asenda, teko tela, bido nasong ugaombo. Nasong ugaombo yaute eka, chato. Hari ugaombo shini de, ngedeipo. Ara ngedeko ayong piu, bido ma, chapya wangdara, pong pobi shuba, suro, pabe piu, piu, araria, parile, pong dara ni pshin. Pari pshin. Bongdrani pini do peyaga nida da sure pali do neja do toabi do lue doare peyaga bongdrango ayong piubi do mesu yabu tami dura gaunu pomonuga elu bongdrango toabi ayong piu shu neme suye no wima tenane sanchen doabi ara bongdrango ayong piu shu che abi agudo pshetan lami do o agudo me pshet babu. Aku tu mabiyen bahasa dalamnya ya. Ayong taku di bawah nai susu say say semua dadi temata. Tapi mabiyen taku mian mian su atan zanghu kota dade. Dah temata zanot pete lu dunia dalau tu bawa pau lagi tu no. Ada yogi doye. Wibadan su dek kama adi pondaran aku ayong piubi suya malam suya ula. Agai mian suge me. Mimi aw nama dari pola mesuino dah wibat nada dalam tesaimu. Hari bama ayong piubido ma merna nutadi webwa bwa aduba kemudian mesusu. Puamian niyeno temata drop sime wibat nado mepsibu. Edilo wibat nado amatoking greku ga. Dudurakan niga wibat nane patade acikan terbode ya. Dadi temata, dadi wibat dana suraguro. Kau kau biar biar kau kau caca si uzwa nale tabuk melula lula lula de lula de. Tapi itu alung no amiba ni kau mana suara mula ni aga titi caca maya ma caca ma pay ne piut hasil lupa mampu kuma mila lah oh dia ayong biar dah kau. Daya nalong tuin ya, daya be ayong bija. Anak doa long tuh miba ni kau mana masuk ramu ramu ya, tiada maya maga. Naga beya ga bahasa kontha biola le sura nai ziva, ziva. Ada lebiya akong sura ayu asam malve ni kelo ya me, setong ya me. Ata sura ayu asa, lebya sura ayu asa, akong sura ayu asa, ngaturwa yauja mema sura ayu asa, tanibyon te yogiru pion nija, nale nija, segalaunya pion masuye, te kaya detiku ayem peyame, tau piora, te kaya detiku ayem peyame tu, deti ayem piora melu piora piya. Bapa siapa melu jual ale? Siwa. Kalau ni siwa, siwa ada lebiya akang sura ayu asama ni kenal ya me. Tengah ya dedi senjaya melu jual. Tuan apa lah eh? Kalau dedi ayu asama, how dah le yoga tu ye? Ada lebiya akang lu tua yu lai dah ayu mala eh. Kalau ayu mala tengah ya dedi,
ပါတယ်တိတဏှာတိတဏှာတိတဏှာတဏှာကြတော့ယောဂီတို့ဘုန်းကြီးတို့တွမ်းလန်လှူရှားပြောပြောဝင်နေနိုင်တဲ့ဆိုတာဘာရဲ့သတ္တိလဲစိတ်ရဲ့သတ္တိရဲ့ပြောဘာရဲ့သတ္တိစိတ်ရဲ့သတ္တိဒါကြောင့်စိတ်ဒေနာနိယတေလောကစိတ်ဒေနာပရိဒတ်သတ္တိလောကကိုစိတ်ကဥဆောင်တာဘာကဥဆောင်တာလဲအဲစိတ်ကဥဆောင်တာဗျ ဒါကြောင့်စိတ်ဒေနာနေရတဲ့လောကတဲ့လောကတဏ္ဍလောကကြီးကိုစိတ်ဒေနာစိတ်ပြန်သားလည်းနေရတဲ့ဆောင်အာအေးအဲ့တော့ယောဂီတို့ဘုန်းကြီးတို့အခုလို့သွားနိုင်လာနိုင်ပြောနိုင်ဆိုနိုင်နေဆိုတာဘာတွေ့ရဲ့ဂျေစုလဲစိတ်ဒေနာရှေးစိတ်ချုပ်အဲ့ဒါကိုရှေးစိတ်ချုပ်နောက်စိတ်အစာတို့ယင် လူရှင်ဟောလူတွေဆိုတာဗာပြောတာလဲရှေးစိတ်ချုပ်နောက်စိတ်အစာမတွေ့ရင်ရှေးစိတ်ချုပ်နောက်စိတ်အစာမတွေ့ရင်ဟာဒါဖြင့်ဒီကနေ့အခုယောဂီတို့ဘုံဘုံတို့ကိုသွားလာလှူရှားတဲ့နိုင်နေတာအခုလိုလောကလောကုတ္တရာလို့တယ်လုံနေတာဒါတနည်းပြောရင်ဗျာအယတ်သုံးစကားနဲ့ပြောအခုလိုအသက်ရှင်နေတာဟာဘာတွေ့ရဲ့ဂျေစုဟာဒဇိတ်တဲ့ရဲ့ဂျေစုလားဒဇိတ်ပြီးဒဇိတ်လားဒါကြောင့်မလို့ယောဂီတို့ရဲ့ ယောဂီတို့ယွတ်နေတဲ့ပဋ္ဌာန်းနဲ့မှာကျပစ္စာဇာတပစ္စည်းဘာပစ္စည်းလဲဟောရှေးကပစ္စည်ကပုရိဇာတပစ္စည်နောက်ကပစ္စာဇာတပစ္စည်ဟောတာပုရိရှင်း၌ရှေးကဖြစ်နေပြီးတော့မှဂျေစုပြုတာဟောရှေးကဖြစ်နေပြီးမှဂျေစုပြုတယ်ဆိုတာကဒါဒီမှာအစင်းဆိုတဲ့ဒီမှာအပြာရောင်အစင်းဒေသနာကွက်ကလေးလည်းမရှိဘူးလား ဒီအစင်းလေးကလည်းရှေးကဖြစ်နေတယ်ဗျာဟုတ်မလားဟဲ့ငါပြီးတဲ့အခါကျဒီမှာမျက်လုံးအကြီးဆိုတာလည်းမရှိရဘူးလားဟေးဒါကြောင့်မလို့စက္ခစက္ခရဏံစကုဝိညာဏဓာတုယာတန်တမေတ္တကနိစ္စဓမ္မနံပုရိဇာတပစ္စေနပစ္စယောမျက်လုံးအကြီးကရှေးကဖြစ်နေရတယ်ရှိနေရတယ်တဲ့မျက်လုံးအကြီးမရှိဘဲနဲ့ဟိုပတာရယုတ်တိချွတ်ရင်းတော့မှ ဇုံလုံးကန်းနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြတော့ဘလို့အစင်းနဲ့တိုက်တဲ့အရေးထင်မှမလားထင်ပါပါဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီအရေးကိုလက်ခံနိုင်တဲ့အစင်းကိုလက်ခံနိုင်တဲ့အကြည်ယုတ်ဆိုတာလဲရှိမှရှိရတယ်တဲ့ရှင်းရှင်းနေမိတာဖြစ်ရမယ်တဲ့ဒါပြောတာတခါအဲ့ဒီပါဠိတော်မှာဘာပြောလဲပဋ္ဌာန်းမှာရူပါယရဏံစကုဝိညာဏဓာတုယာတံတမေတ္တကနိစ္စဓမ္မနံပုရိဇာတပစ္စယေနပစ္စယောရူပါယရဏံအစင်းကိုပြောနေတာ အဲ့ဒီအစင်းကလေးကလည်းပဲရှိကရှင်းနေမိတာဖြစ်ရတယ်။အဲ့ဒါမျက်လုံးအကြည်ကလည်းပဲရှင်းနေမိတာဖြစ်ရတယ်။အဲ့တော့ဒီနှစ်ခုပေါင်းဆက်လိုက်တဲ့အခါကျတော့မှစကုဝိညာဏဓာတုယာစကုဝိညာဏဓာတုယာဆိုတာမြင်စိတ်ကိုပြောတာဟော။ဘာစိတ်ကိုပြောတာလဲ။ဟောဒါဖြင့်အဲ့ဒီမြင်စိတ်ကလေးပေါ်လာဖို့အတွက်အစင်းလည်းရှင်းနေရတယ်။အော်ဒီဘက်ကမျက်လုံးအကြည်လည်းရှင်းနေရတယ်။ ဒီမျက်လုံးအကြည်နဲ့အစင်းကမျက်လုံးအကြည်အစင်းရဲ့ဟောဒီဘက်ကမြင်စိတ်ကလေးရဲ့ဘသူကရှေ့တော့မျက်လုံးအကြည်နဲ့အစင်းကရှေ့မြင်စိတ်ကလေးကအဲ့ဒါရှေ့မို့လို့ရှေ့ကဟာဒီမြင်စိတ်ရဲ့ရှေ့မှာကြွတင်ဖြစ်နေရမှာမို့လို့ပုရိဇာတပုရိရှင်၌ဇာတဖြစ်တာသူကရှေ့ကဖြစ်နေရတယ်သူတို့နှစ်ခုပေါင်းဆက်လိုက်တော့မှဖြတ်ဆိုဘာစိတ်ပေါ်လာလဲ မြင်းစိတ်ကနောက်မှပေါ်တာရှင်းမလားဟဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဟာဒီမျက်လုံးအကြည်နဲ့ဟာဒီအစင်းကရှေ့ကဖြစ်နေပြီးတော့ဂျေစုပြုတာမို့လို့ပုရိဇာတပစ္စယောပုရိရှေဇာတဖြစ်နေပြီးတော့မှပစ္စယောဂျေစုပြုတယ်ဘုသူဂျေစုပြုတာလဲဘာဖြစ်လောင်ဂျေစုပြုတာလဲ ဘာပေါ်လာအောင်ဂျေစုပြုတာလဲမရင်မြင်စိတ်ကလေးပေါ်လာအောင်ဂျေစုပြုတာရှင်းလားဒါဖြင့်မြင်စိတ်ကလေးကအလိုလိုပေါ်လာလားအကြောင်းတရားကြောင့်ဒါဖြင့်အစင်းနဲ့မျက်လုံးအကြည်ကအကြောင်းမြင်စိတ်ကလေးကအစင်းနဲ့မျက်လုံးအကြည်ကမြင်စိတ်ကလေးကဟောဒါဖြင့်ဒီအကြောင်းကနောက်ကဖြစ်တာလားရှေ့ကဖြစ်တာလားဟောဒါအကြောင်းကရှေ့ကဖြစ်တော့အကျိုးကနောက်ကဖြစ်ရတယ်အဲ့ဒါကို ပုရိဇာတပစ္စည်းလို့ခေါ်တာရှင်းလားဒါ
Tapi yogi itu pesa zada pesi cara cili yogi itu suni dongaro bahasa itu. Ah suni dongar bahasa itu. Sulu lepi itu ada suci glesi di lah. Papi doa biro. Kayaknya nausai melayan papi maro. Tapi yogi itu agulu senda mudah nausai gliga balu biya. Kaja malu pure zada pesi pesa zada pesi. Besa zata, seda sedetika dhamma, puri zata ta, imata gaya da, besa zata, besa yena, besa yore. Ano, shiga harikana goji tuan nai, lan nai, sa nai, tau nai mudre. Besa nao nai, pola re, hari sikli ga. Tura gano pomono go. Tuan nai ang, la nai ang, pio nai ang, su nai ang, tuga balok bira le, jesu piu bira. Nauka pola re sega mati ang lo jesu piu da. Sega segle chobi, nauka segle mapoyen. Pidwa ma. Sega segle chobi me, nau segle asado lalo, sene yara. Arago, se segle chobi me, Now segli asato pola rago besa sata pisi. Tapi yang tulang kau tu pemandu kena kau juga mampu ang matu ang ti matu ang berdua sama-sama berada. Hobi no? Si segli cobi. Eh, si segala si gak pilih biro Yesus biro. Now segli gale asato biro Yesus biro. Si se now se. Sese chok, nao se sato. Nao se sato li chok ba yin, nao ta tu nao ka sikli sato. Tasei bi? Tasei. Tasei bi? Tasei. Eri seiti ka be, tura gaunu pomo no go, mati aung balu bira le. Sao shao bira. Elu mati aung sao shao bira le be, salo to no ziwita. Salo to no? Ziwita. Erago porra na, si luji tumari ka, nibiro ma. Tama birama atribu piosu gere porra na sura shi luji di tong nong gere sakalo. Ari sakalo aya biome su era palu piola le sura ate lu piola ita. Palu piola ita le. Piam biya palu piola le. Ate su tinggan ta su yuli a chimbo. Halai shi se cho nao se esa tu na. Nina piong le ni de tebo ate lu kora. Alu nopo pa halai. Kia kong mi ta lai to. Ano, tahu atte sura, betul biar ano. Ya ya biar, jangan biar bau. Utu raga nama dahui atte sura, betul biar ano. Mati macam mana doa biar, mati macam nama doa lagi do. Yogu di tiada boleh mana mama bu. Mati macam mana doa he, atte sura, betul biar ale. Daga bauda ye, tapi nyuda nyandone ami. Oh, loga biar ni jare. Atte sura gua seiku biora bale, bau biora bale. Tapi payasin kurangnya juga. Ha atte sura seiku biora bale, mohon gendonga. Loga imasi dia tak ada wau ini yari. Atte ne matna iye. Belu yusa thadale lo mirai kaja. Atte go leibya. Oh, lawi no. Atte go leibya akau winye lo jutare. Mara no, ada lebia akal wujud lo yulai. Eraga biamana wara, bawara. Biamana wara. Bauda wara, bauda ya tapi jiran nyanone cila itu ada sura betul jurale. Se, biamana wara garo ada sura lebia akal wujud lo yulai deh. Kau bino? Nadaga, Buddha waraga adi seisure nantayali ha. Balu pshila rara unsura miya swabhya ga, oh, chao nyong ju pshita hi, miya swabhya ga ra, bada ro? Aro seisure nantayali polabu chao ntaya ga ra kuare, ayongne dwara. Yo bale? Ayongne dwara. Sanya ayongne, sanya dwara. Sanya ayong sura, Mialong aji ma asin sura ayonga latai te. Mialong aji di asin gove lekhane. Hola hai? Na aji di atang gove lekhane.
tami biora no, nakau aji di, anango be lekande, laya aji di, ayada go be lekande, ko aji di, tueti zaya go be lekande, manobo we aji di, jan dui zaya go be lekande, tajau, asin, atan, anan, ayada, tueti zaya, jan dui zaya. Salut tu nak kata rupa yang tada yang ganda yang rata yang fata bayang dhamma yang ho ayong benapa le cawba ayong benapa ayong cawba tu lah dwara kau benapa lo oh dwara cawba palu jero seku dwara toda dwara kana dwara singwa dwara kaya dwara mana dwara mana dwara bobya Dwara benabarong chauba, aro dwara chauba dwara nyesi na nakau leya kosei dan nabi yang mesoye nyesi aji. Mano bawe aji se aji lo matuayau mano bawe aji ro aji yo benabarong. เอออจิยุ่ชอบบากาดวาระฮล่ะอเส้นตันอนัตยะกะอาสาชิติยะภิอายุงกาชอบบาอายุงชอบบาเนี่ยดวาระชอบบากาอจองฮล่ะเอสัญญามีนสิทธิ์จาสิทธิ์นันสิทธิ์สาสิทธิ์ยานากองสิทธิ์สุรากาอจุทะเมอจุสุรากานันเตยาอจุสุรากาเตยาอ๋ออจองอายุเนี่ยดวาระกายุทธยาอายุเนี่ยดวาระกา อ๋ออจุสุรนังานันตยาสิทธิ์สุรนันตยาบ่เปียอะแล้วสิทธิ์ขึ้นไล่ตาเนี่ยสิทธิ์เนี่ยเวทนาที่ผิดอตุเปียอตุถ้าจังนังขันธา 4 อ่าอะมาผัตตาริวะตังกาอกงลงปาวิตาเปียนังขันธา 4 Nangkanda lima lo, tabau de pipi, tabau de piade, sekta nubatana holoda, seku usang hoya bime, wirnale, pabida, tinya tingkarale, pabida, luda dudragoni, malai do, hobi no, ni dadi lo she, hari nang sude sek, disek liga alulu korala acau jola. Hari acang sura gale ayong ne dwara ayong sura ayong ngaba gale chauba gale yoteya tiba ga dwara chauba gale yoteya dabi diyo naba bangsa lunna chauba pohara li dajamalo yok naba bangsa lunna teya li pohara pide dajamalo tabi acang nga yo acuga ne acang nga acuga Kami di segi ini pola lah, alu lu pola, acang julai. Ada acang nama Thawra Phaya Pala. Tejahabya ma. Mahabya ma. Tama Tamuda Phaya. Degoshe. Panzeshe. Nun, yaudu di segi ini pola lah, ayy Degoshe, Panzeshe, Thawra Phaya, Mahabya ma jau lah. Betulnya betul jau. Ayone Dwara jau. Yo. ตําเปียวนูอายุงาก็อยากจะไม่มาปกโกตัตวะตะโกษินล่ะครับครับตําเปียอายุงาบาเตยะแหละยุทธยายุทธยาสอปกโกตัตวะล่ะธรรมอโจธรรมล่ะอาจารย์ธรรมครับครับถ้าเป็นอาจารย์ธรรมจังบาบ่อราโดเอ้ลูกกูน้าเลยอ่ะมาเปียเอ้อเตยอ่ะไม่ทุกข์กินน้าเลยถ้ามาหึบ้ามาไม่ดีเป็นงุฏฐุตั้วถ่ายนี่เด้ ปลุลุตั้วไปอริยะขึ้นมาโหมเนี่ยญาณจินตนาราโกติดากาล้วยจนน่ะปูไม่ล่ะหรอกเปีย
Ari nara tona jena kai dai dua bido ma ai boma kansa je a miyo miyo rina sai guyu yin bido ma a miyo miyo to biyo taung biyo shau biyo nira biya a chigan a jau yin yau dama tatangu mela yin tonya da sai de a dinya bata kuma meya bu tonya da sura ka sai tong na biya baka sai tong ma mela pukku tatawa tonya bale he pukku tatawa tonya ta jang pukku tatawa a pi ma tonya da sura sai tong na Tago wele ni zata zata loya zata mohanda me ni kiyam tao biyo la biya hobilai tabi yogi doyi ate sura bedu biyo la le tabi di sekli ga alulu wala achaunde ya chao achaunde ya chao babo la le achaunga yau chame ma buku tata wala dama achaunga dama sumaro achua le Dhamma lu tira ka pukku tattawa sura ayu lava omla. Erema pukku tattawa sura ayu seitong dwara ko pukku tattawa tonya lu korabya. Ara pukku tattawa tonya, tonya ta saima tonya ta nipa ya ma pobya. Omla ye, tati chana taumya. Tapi ye, ara omya swabya ka ha ate sura seiku biora. Di sekli ka lebe paduka pansina ramabu. Ayong dwara taibiro polara. Chong biwa yin. Ajong dhamma jang. Ajong dhamma pshita. Oh, dawe. Hom la he. Tu jang nga jang. Yab jang jang. Menjim maja. Bagu tarwa jang no. Hom la he. Era wu na le ya ma biya. Era na le ma. Oh, ajong dhamma jang. Ajong dhamma polara. Mienne sura le dhamma. Chara sura le dhamma. Shure sura le. Shaita sura le. Ai dhamma ria bhamma bora ro ta jang mani ya le pyo de le bya tu ra kaung no bong do yu de khanda ji ya dhamma ri su ni de khanda mo dhamma khanda ho dhamma ri su ni de khanda mo ta jang dhamma ko de ke aman ti chin yin bdu ko ji ya ma ro a lo tbo ba ya la he o sa ko ji yin pitaka ko ji yin mat tan me twi lai me Pidaka dogo chiyin bha dwe. Maddan me dwe me. Ha badu ye maddan le me do. Khanda ye maddan. Khanda achau ni maddha ra bia. Ta chau pidaka go li la ye maddan me dwe li me. Ari maddan ne ga do allo mpshe devu. Yogi lo mika antita rama painte ya si de. So cha badu bia. Era go yogi lo maddan li ye bi do ma. Ache no I mika antita rama na. Chat painte ya shibadi madan li ari madan yu dwa bido ma aide asimye na thalai dobya asimye na yi thalai dobya bansa o dama matare hari ma twin thado ngwe painte ya bansa oji aisa oji go yu dwa bido ma eya gong talong go sakona tain pe ya me cheno hari ma painte ya shibare eya gong talong pe ba twa taung lo ya la Madan ne zewe lo me yao. Singo sing la. Tahabe yoke do. Pidaka go jiyong na neba me yao biora. Singo sing la. Tapi pidaka go jiyong ba dui ma ro. Madan dui ma. Tapi dhamma go dui jiyong ba o jiya ma. Ay jide ka sani jiya bu ya. Ari jana mangka ne sani ka. Eri pidekat to sura madan nama si pinya si turo kong ni ka madan din thare eri madan din thare ni sene dai lupa si ku yogi lo ayin so si inyong ku ayin pa le si inyong dai mapal lo si inyong dai nama lebe na tau chin na che tau chin na ina sa chin na ina kumbang na nama lebe na sa chin na di sabro tau chin na di tau bito kwai sen biya la si ya ni a si pite sura ala be Shingwa shenayi, nisane nama lebe ne twa lo lai te akajara, seya ni ba pye. Seya. Ano nebe, se ma vitvira matari, dup nye ma nenga ma ne ma lo bia. Ho goya sa nga yao ne hale kao tau lai dabe. Ti goya sa yao ne hale kao tau lai dabe duwa. Dunga, se ni du, dup nye ma di ka te akutu ku kue. Taja amlo le tata nga kaba ma, tata ato zon nenga nama dup nye ma nenga pa le bia. Halai. Mada biya. Lu yi tan maung le zai jo nga zai te ma. Kababu ma biyan chay na lu jen. Tata nga chao san ni tata me shi de piyam ya chi ga.
ပါဘယ်လိုလဲဆိုတော့ကျမ်းမာရေးဘုဒ္ဓရာလည်းအလုံးမတန်အားနေကြတယ်ဗျနေရင်လိုနေထိုင်ရင်လိုတိုင်းဘဝကိုတန်ဖို့ရှိမှန်းလဲနားမလဲကြဘူးဗျစာစာတတ်တော့ဝါဝါမြုံမြုံဒါနဲ့ပဲအချိန်နေကုန်ဟေးလီဝါလာနဲ့ပဲတတ်မှုဒါနဲ့ပဲသိတော့ဒါနဲ့ပဲခေါလုံးနဲ့ဒါနဲ့ပဲအပယ်လို့ပြန်စင်သွားကြတယ်စင်စားဒါကြောင့်တက္ကနာပြရလူဘဝလူမနန်တန်ဖို့ကြည့်တဲ့ဘဝကိုအနည်းရှိအောင်လို့မသ
sura di sai sura nanda ya ha alo lo phit da la a chaung chu la a chaung chu ba pya a lo lo paw de no a lo di sai kli paw la da he de nga phaya phan sin da da le mho bu de a chaung tama chaung ba paw da de lo da phaya shin ye a song ma no phaya ko do dai na le aw yogi do pa mon no hwa pya pe ka da o da o a chaung tama chaung a chu tama be lo pan pan nan nan ti do a chaung chu paw nyan shin no ba te do อ๋ออัตถะสุราสึกกูပြောတာပါလားလို့ပိုင်ပိုင်နန်နန်တိလိုက်တော့ဘယ်သူပြုတ်လဲဒေဒီပြုတ်တာပေါ့ဘယ်သူပြုတ်တာလဲဟာနောက်တကပြန်ကြည့်လိုက်တော့ကောင်းလို့ရေနောက်တကပါလဲဆိုတော့ဟိုဗျမနာအယူကတော့အဲ့ဒီအသက်ဆိုတဲ့ဟိုသူတို့ပြောတဲ့အသက်၄ပြာအကောင်ဝိညာဉ်အဲ့တော့ဒီအသက်၄ပြာအကောင်ဝိညာဉ်ဆိုတဲ့အဲ့ဒီ အကောင်ကလေးပေါ့သူတို့အယူကအဲ့ဒီအကောင်ကလေးဟာဒီဝင်းထဲမှာဟာဒီခန္ဓာထဲမှာရှိနေလို့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တူတူတယောက်ဟာဟိုဒီတတ္တဝါတစ်ခုတကောင်ဟာသွားနိုင်နေလာနိုင်နေပြောနိုင်နေဆိုနိုင်နေအရက်သုံးစကားပြောအသက်ရှင်နေပေါ့ဗျာဒါဖြင့်ဒီတတ္တဝါဘာကြောင့်အသက်ရှင်နေလဲဆိုအဲ့ဒီအထဲထဲမှာအတ္တဆိုတဲ့ဝိညာဉ်အကောင်ကလေးရှိနေလို့သွားနိုင်လာနိုင်ပြောနိုင်ဆိုနိုင်နေပေါ့ အဲ့ဒီအတ္တဆိုတဲ့အကောင်ဝိညာဉ်ကလေးကိုအဲ့ဒီဝင်းနေကိုဘသူကရောက်အောင်ထည့်ပေးလိုက်တာလဲဆိုရင်တဲ့မဟာဗြဟ္မာကြီးကသူ့ရဲ့ဝိညာဉ်တော်တစိတ်တစ်ပိုင်းနဲ့ကနေတော့သူ့ရဲ့တကောတော်နဲ့ယူပြီးတော့မှအဲ့ဒီတတ္တဝါလေးရဲ့ခန္ဓာကိုယ်တော့တကောလေးနဲ့ထည့်ပေးလိုက်တာဟမ်ဗြဟ္မနာအယူဘာယူလဲ ไอ้ตะโกนี้เนี่ยแท้ไปไล่ได้แต่จังไอ้นี่มาอัตตะอกองเนี่ยขันธ์ของเรามาရှိနေတယ်อัตตะอกองนี่อัตตะကလေးอ่ะป่ะဗျာဒီอัตตะဆိုတဲ့อัตตะอกองကလေးอ่ะวิญญาณကလေးอ่ะဒီခန္ဓာကိုယ်တော့มาရှိနေတယ်ဒါကြောင့်မလို့ตွားနိုင်เนี่ยลาနိုင်เนี่ยပြောနိုင်เนี่ยสู้နိုင်เนี่ยย่องနိုင်เนี่ยเว้นနိုင်เนี่ยဟုတ်ပြီเนาะအဲဒါဖြင့်သိတယ်ဆိုတာကဟောเนี่ยသူတို့ရဲ့อายุเนาะဗြဟ္မနာရဲ့อายุอ่
Badwa luwele. Ara ba ayu ro. Pimana ayu no. Yathe ma yuhare ma. Chema yi makamu sura kaja ro. Lumama. Lelai. Hey benero. Neno lumama ada tua bela lu. Mere luwa le ma meu la. Shire luwa le ma dide luwa le ma tua dibu bo. Tabin, pauda bada toto mia mia ye, ati de ma lebe, ate sureha, heri kana ku de ma, shini de, ate sura kana ku de ma, shini de, sure ayu, pioro pauda bada sure me di ayu de, mishula shi. Kain tere sura kaja ro bahtwa dwara re. Ho babi. Ano adetwa dwara sura dwara ga ku bau shi re. Khanda ma dwara bana bau shi. Bhe apau ka twa dwara. Pyo li. Ho le mire lwa le adetwa bala lu mire li. Pshire boga le twa dwara bhi re. Bhe a twa dwara. ตะชั่วอ่ะเปล่านะข้องง่าถั่วตัวได้แฮ่เนบลูตีด่าตรงนั้นกุนลีเนี่ยตู่จีด่าเลยกุนลีเนี่ยตู่จีတော့อมลีไอ้ตะกะเลียเลยกุนลีกูไต่ไปถั่วตัวได้กุนลีอ่ะตึกตองตัวไปแล้วมายูไลป่มยาแล้วแกก้าวมี
ada dua, ada dua, memang ada dua, ada sore ayu le dulu masih deh, dua sore ati le dulu masih deh, tahu dulu lekanara, aku dia atau na yogi, kau lekanara, ada sura ulat dulu lekanara, dua sura ayu le lekanara, dua sura tadra deti, ada go akong me lo lekan thara le tekaya deti, dua lo lekan lai dal le tadra deti, hobi no ada dua dua biro di ada sura oh turu biro le bahagau ni le eh hobi biro ke biro bahagau siapa siapa nato ni mana ke lo bahagau biro bahagau kebalun nanti koma bi ke biro bahagau lo lebiya sura ada kelihatan macam ula dua biro away dua ada lah orang macam dua ubo eh hobi macam dua ubo sura tapi di juga lah nama le bahagian nalo Lavi, lavi, lavi nale, me, we, penye we, oma kunye we la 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 di le, amali, penye we, amali we na kata ba na, atna lo yulai daga, daga ya de di, we de lo yulai daga, tadra de di yurim shula shi da. Tamnya ni ban lu jenah, ah allum song. Tora ban di jenah, ah allum song mu. Ada weh, di matai, eh ma benih tamaro. Ha kau ni tam, tu apa kau ni mataro? Kalau tau bau bau kau mabo biar malu, benih tamaro. Anak kau dah asyik nu song tung ye boh. Apa lah he? Tung ye ni lo beh boh lo. Tengah kau yewi sa dia biar bau la bau la. Pura, kena kau weh ni dek ni aku jual ni. Ada surat lejar ya ini ke dala. Mesti nyanggung, di nyanggung dia juga lah ya pura mali. Pura tua ini ke dala. Kamu ni lay deh boh. Mene ini maro. Tak lay deh. Orang dah terus ayu ya di dalam tua mali. Memang lay dah. Tak cukup data ni ada belau ni ada. Adi mata ayah sih mami kau ni tuan bawa. Hei, ada mami kau kat belau dah tu. Lebih al, lebih al ada. Ayu mana ibu ni li? Eh, ah, amali lebih al, lebih al ada. Katanya aku jauh bila. Kau ni pun bila. Siapa dia terus kau temi bila? Tengah tu aku nak lebih al ya bapian nado. Allah ya mi, web ya mi. Bapian ada he. When, kan? Tadi nak guna barang ini, mana kita kau ni amyo bibi, mana amyo bibi, kura tu bibi. Biar me sura kacar sama, ajar sama. Ari mida suri aji ke dalam kau, jago kau, jami japa naya kau dalam kau. Tawon pira de, buku kau, tuah balu le sura kacar sama. Karena kuna dia, no di di, tadi nak guna barang ini, mana kacar, ni amyo ke mana tu? Ata ululu, pan ululu li. Oh, ada itu, guang itu baru cahaya jalan. Kuala kuala ya, kuna kan lebih alia, bapak doa. Lebih alia, lem di rumah, emak tekan diikat. Habis ikat, tekan lebih ikat yo. Ada anak dia kau ni ada kau ni amnya bibi, sudah tawon bila dia buka, jangan ni cara, balik chula. Balut dekain cura. Oh, lebih akora. Eh, kemarin ada ijat sama di Yurim Siula. Senza. Ano, ay dekain cura ya bukan? Sekarang biar lu ya lah. Nampak yang jauh tiada hoi, cuma terlalu miai mahu ya. Kau mesti ada di jangan jangan terlalu miai ni dah. Belau di zaman na ajuria, bauda bahasa dia wena belau luar mondi dera dah dah cino, dah dah cino, sekarang belum miau dek. Kalau lebih alam nama solo atau lengan lah dua le. Ano, ah dekana dua le, dekain cuba. Bukan apa dah.
โอ้ยังงงก็เลยปยาတော့ไม่ตีผู้เฮ้โดหมูกูก็เลยปยาดิว่าสั่นแกซี้เด้เปียสั่นแกซี้เด้ตัวบาลุแลสุดแล้วกาจาว่าตะไกชูร่อมเลยตัวไม่ชูกินมาตัวสักก็โนด่าล่ะสั่นก็รูๆๆๆๆสักก็โนด่าล่ะโหก็ตะไกนี่บัสสุชูชูปยาดิเว้ยแล้วไอ้เส้นนี่โนด่าสั่นก็กั๊บสุกกกตะไล่ล่ะ ไอ้มาตูแลอ่บ่แล้วยောက်แล้วยောက်สังก็รู้สุดทอดรู้สุดทอดแล้วก็จะตะกั้นอ่ะบ่ๆๆๆๆไอ้ยောက်တော့ตึกหยุดตัวเนี่ยมันไม่จังไงอ๋อเลยเลยเนี่ยแลนี่เนี่ยไอ้ยောက်တော့ตึกแก้ไอ้6ใบชูรอเลยเอ้อล่ะเนี่ยเตยตัวเนี่ยอวนซาเล่ก็คินไปแล้วไอ้มาตึกไก่ 6 ก็เลยเต็นท่าไอ้มาบ่ดูสิบ่ดูสิดองหลอไล่ป่าสิได้ลูกไม่อยู่ล่ะไม่อยู่ครับยงกิโลอ้ายนี่อยู่สิล่ะอเมเตอเผเตอุเลเตอดอเตตาเตตะมีเตสวยมิ้วเตลาบิดีอยู่กะเค้าเหมียวโล หืมบัวซะเลยคินตะกันนี่ฉะอเมียะเตตาติตวาดาเตลเผ่เต้ไฉดาเตอะหรอมุอสูริยอมุอจอกติก็ฮะลเผ่ดาปอเซ็งติก็บราวน์ติก็แลติติก็ปุ่มมันติก็ซုံးเนี่ยเอาติไปท่าล่ะทําเมนติก็เฮ็นติก็อะหรอบดุซ้าบ่ตินทา อ้าอูจองๆบลุน่ะมะฮ้อยัดนี่มาลุ่ช่องนี่ฮ้อแต่จิกกังก็ไม่ลุ่นเลยเปียเอาแต่แกเปียบดุซ้าบ่ตินน่ะไก่ตีอยู่สิไม่สิไม่สิครับจ่มหมดลุอไมค์คันเสร็จฮ้อนี่ล่ะเนาะเพิ่นเนี่ยเปียเดี๋ยวเราเดดดิโอกวยนี่ติมาเตยละฮ้อไปล่ะตลอดไม่ตาดิอุตุนันดา တော်တော့မိုက်တဲ့ဘုံကြီးဗျနော်တလောက်ဒိဋ္ဌိကြီးနေတဲ့ပုံကိုယ်တွေဒိဋ္ဌိအစွဲကြီးနေတဲ့ပုံကိုယ်တွေကိုအမလီခတ်တီဒီနဲ့အမလီတော်တာမှာတကရကနဲ့ရှောက်ဟောနေတာဟိုမှာဒိဋ္ဌိအိုကွက်ကတည်ဒီမှာကဟမ်သူတို့ဒိဋ္ဌိကလည်းပဲတကယ်ဂျိုးကိုကနေပြီဗျဟမ်အဲ့ဒါဘုန်းကြီးတို့ကဒါလေးတွေဟောပြီးလူငယ်လေးတွေကတရားစခန်းလာဝင်လာဝင်တဲ့အခါကျတော့ရှင်အဲ့ဒါဒီကဒိဋ္ဌိပြုတ
ไอ้กะเลนี่ลาแกบ่าลงล่ะมาได้อ่ะอัจฉุจุนะตายนี่พะบีอเมอะมารู้ดาโหลบ่าวดาล่ะอ๋อลาเลิกบ่ามิกะเลิกบ่าควยดาเด้บ่าควยดาเด้โหลถ้าบีไอ้นี่อยู่เนี่ยยะแท้มาไม่ชิวล่ะสิล่ะไอ้จ้ะรอกะเลนี่อ่าอเมรู้อะมะรู้ซ้ํามาเนี่ยอะไรอยู่บ่ามาเนี่ยบ่ติอูอเมรู้มุกุเสียรออีเตยอะไร นานๆไปแล้วธรรมะนั้นนี่เสียแล้วเราปุ๊บหมดเลยๆฮ้อนาเมรุอ่ะแหละอเมรุเบลุดีไอ้ธรรมะนั้นนี่เสียแล้วดิดิบยกเตียรี่นานๆไปแล้วแต่เราปุ๊บหมดเลยๆฮ้อไปเนี่ยแหละอเมรุอ่ะดีอยู่เตียชื่อนี่ตรงมั้ยอเมรุเปล่าน่ะไหนมาจองเตียรี่เปล่าไปแล้วมาดาเนี่ยอายุมากเลยเปล่ามันแท้อตันนี่ซะอตันนี่ซะเนี่ยดีปุ๊กกั๊กกั๊กฮ้อได้พ่อจีเตียฮ้อๆนานๆไปแล้วนี่ยัดแท้ล่ะกูลูกกะละไม่ลงเนี่ยเมตุตาตุซ้อมมาด
แกด้วยจีดีปุ๊กกว่ากว่าบุญยอได้ดิอะไรนานๆไปแล้วนะเนนโลลูกยักกว่าละกุลกันละไม่ลงเลยเส้นซาเนาะทุตุรกองนี่ตอดาบันตีบ่อฉิ่งตามมายะกะเนี่ยบ้าจองตอดาบันไม่ตีดาแล้วลงไม่บดุกั้นกว่าเนลุล่ะเกอเมรุเปรุกุลุดายักกว่าเนี่ยตบาวะจะๆลุกส่องนี่แท้ดิติยะสยายลักษณะฤโกพุ่มมุงอะกุลุปุ่มมุ่นเลเลเปียวมะเปียเห็นดิ ดีอายุอสฤโกเลยดิติมังก็ไม่ตีดาเปียไม่ตีหูเปียไม่ตีเนาะดีอายุก็วินะมาสิดิยอเจ็ดตะหลอกเตยอาทุบเปียเจ็ดตะหลอกผิ่เป็ดดิเมียเนี่ยไม่มาไม่อยากหูเปียต้อดามาไม่ตีหูเปียบาตันละเนี่ยอาทุบเนี่ยโหลอะไรกุตุเวยะมั้ยไม่มาไม่อยากหูชินวะชินล่ะอารมณ์ตบอกปอมล่ะเฮ้ถ้าจังยกิโตก็อ๋อติติจะชินเปียเนี่ยล่ะหึ
อ่าทมิ้นติโลดิอภิอาเดติดาตั้วย่อเดอะยะไม่เป็ดผู้วิสิดิวิสกี้ดิก็รันดิก็บราวน์อ่าเลดดิดิอ๋ออกงลงหมดเปียตอๆๆเจ็ดดิก็ป้อชั่วๆกูคั่นนี่ดาอะยะမျိုးสงเตนาทมิ้นดิเห็นนี่สรเอาอริอาตุบะไอ้มาหาญาจ้ะรอมีดิก็แล้ววินเทนโหลลูกดิก็แล้ววินไลท์ถั่วแล้ววินไลท์ถั่วแล้วมีดิก็แล้วเทนเล่นสิสิก้าๆ บ่าวดาเออบ่าวดาอ๋อแต่จังตู่พ่อนี่เนี่ยอ่ะพี่สุไล่มันมีซะหอดเด้มันติอยู่เลยจตุก็တော့ตะแกยูตะตาบาจตุก็တော့อ๋อถ้าอาตุบะไอ้มีเนี่ยเล่นลูกฤวนไล่ถั่วแล้วเนี่ยตองเวก็ญาญยะไปสุปองเตย่าถ่ายจ๋าเลยอ้อมเวเนาะหอดเลยเตยတော့ตองเวก็ญาญยะไปสุปองเตย่าถ่ายเนี่ยอ้อมเวน่ะอะกูတော့บ่ารู้จ๋า ဖဲရိုက်တညာလုံးရိုက်မိုးလေးအောင်ရိုက်ဟမ်ဘုမနာရှင်เนี่ยတော့တနေ့ကအဲ့ကနာပင်မနာအိတ်ဘောပြသူလည်းအိတ်ချင်တော့အိတ်ပြီဘောဟိုဖဲရိုက်တဲ့ပုံကိုတွေကလည်းတကာတဲ့ပဲအရိုက်ညတနိုင်ခွတနိုင်ခွတသုံးနိုင်ဘက်ကစားဟိုရှာဒီရှာမသရှင်နှိုးပြီးတော့တောင်းအောင်လဲအာနာစရာအဲ့တော့ရှာရင်ကနေပြီးတော့ခုနကသူတို့လိပ်ပြတင်ထားတဲ့ဟာတွေတွေ့ရောအာဟာโอเคဘောဗျာ เออมุ่งนี่ยออะเย็ดดิยอลุบิยออ้ากုံตึ่ใจไม่แช่ไงไม่แช่งัดไม่แช่ไอ้นี่มาตะกาเรเพ้ตมะริกะกုံตอกปิยอออะเย็ดก็บ่ากုံตอกเอกုံตอกปิยอมาซาตอกปิยอออะดิปะกันนี่ไอ้ไตไม่ทาละไอ้เนี่ยอะไตไม่ปုံเป็ดเปลี่ยนทาละตรุตรุเสร็จหลุดตาบ่เพ้บาเลยเสร็จยายมะนาชินกะมะนะงาหน่ายงาหน่ายกว่าละจ้ะโนลายอโนลาปิยอตรุตินทาละหาเลยจิละเปียงตะเล้งกะเฮ้ตะเกซ้าได้ตอ ตรุอ่ะบดุซ้าได้ทีน่ะเหรอไล่ปยาซ้าได้ทีน่ะมันน่ะตะเกซ้าล่ะบดุอ่ะซ้าเหรอเพลมาริซ้าซ้าล่ะเปียแต่ไอ้อยู่ริก็ชื่อนี่แหละเนาะพี่เรามันน่ะจ้ะเราไก่ตระนกงตาลาบีตะบิดตมะบุ้งนี่จั่วลาบีแกกุตุอยู่แหละขอลาบีอ่ะไล่ปยาก็ไอ้นั้นมาชื่อนี่แหละป่ะเปียตรุอยู่ก็ดาเนี่ยบุ้งนี่ก็นี่ประมาณดาน่ะกุตุกองก็อะญะวีป่ะเปียเนี่ยเหรอ อเมียอเมียอเมียยูรอมูจาบากงเนาะสรคุณน่ะก็เวเนี่ยเล็บยาเลยอ่ะอะมาตัวเล็บยาก็เวเนี่ยเล็บยาเลยก็ไอ้นี่มาบารู้แล้วตัวตารู้ขอเลยเนี่ยเล็บยาตารู้ขอได้เนาะอืมอะแล้วเล็บยาตารู้ตารู้ตารู้ต้งนี่แหละขอไปแล้วณัพพิ่แม่บอกว่าซุสุณัฐคองเนี่ยบุสุဝင်ตัว อะล่ะโอ้ลูกเป็ดแม่บอกว่ามิกินว่าจะรอซุสวนชะตัวยอตัวอ่ออยู่ฤาอยู่ฤาบะล่องม้าณีตะแลจิซันหึอะแต่เล็บปลาโลอยู่ไล่ตากะตัตตระเดฐิเว้เดโลอยู่ไล่ตากะอะอะแต่เล็บปลาโลอยู่ไล่ตากะอะกายาเดฐิเว้เดโลอยู่ไล่ตากะตัตตระเดฐิอะเหมอเวพี่รอตารุขอพี่รอซุกเนซูพี่รอมาญะกะเนวนรออีโยสุไล่ตากะ โอ้เสียดาเดดีตั้วบีเดดีตรงนู้นน่ะมาตาปวยสินน้วยนี่จ้ะพี่รอไอ้มาตาปวยน้วยพี่เบลามันสรยิตาลามาบ่าวท่านลามาแล้วสรเดดีนี่ท่านลามาหึทีจ้ะแล้วเสียตมะเนี่ยเดดีผุบไปไล่ผุบไปแล้วเดดีเบท้าแกมาတော့อะเมแต่เป้จ้องท้ากันอย่ามันเปียเปียก็อะหลุอะหลุไม่ลงเนี่ยเปียก็เปียรัว เว้ยน่ะเว้ยน่ะตรุปยกตะเดดีจ้องท่าแกมาเด้ลุ้มซ้ํามาเนี่ยเปียโกเดดีเนี่ยกูเรามะเน่แฮเนี่ยตรุปยกตัวเดดีจ้องท่าแกมาเด้อะตอมะตอมะเตียะเนี่ยปู่กูดิจีซันซินซาเนี่ยดิเดดีตรงนู้นเนี่ยแจ๊ดตะหลอกเตียอาทุบเปียเบนี้นั่นมาตั้วดามาไม่ดีอูตีไหนมามะล่ะไม่ได้เอ้ยเยตุมะตาสะเป้ซี้ตินไปโลยาจินยามากันเนี่ยเว้ย เยดูมาสะเป้นี่ติ่มไปเลยอ่ะไม่ได้ครับบาลุมาตาอะล่ะฉะนั้นมาป่าได้เยดูมากมาสะเป้นี่ตัดแอนตัดออกมาหึอะล่ะตัวเราก็หาดิเดฐิตันลันเนี่ยเตยอัตุเบนี้น่ะมาตั้วดาบ่ไม่ดีอูเปียตีไหนมาไม่ได้แต่จังเมษวาเปียก็นิตัตตะเนยสีวะอ๋อสีวะอัตถะไล่เปียอกองสุดแล้วอายุโหสนุญาเมสิทธิ์ต้องยาเมกินยาเม
อะเตถั่วเตสุดะตัตตระดิฏฐิอายุอะกูมาอะเตเป็ดเตลูอยู่ไล่เตอุศีระดิฏฐิอายุดิดิฏฐิอายุต้องမျိုးကိုสွန့်လွတ်ရမယ်ရှင်းလားဒါပေမဲ့ဒီဒိဋ္ဌိอายุ3မျိုးสွန့်လွတ်ဖို့ဆိုရင်တော့ဒိဋ္ဌိอายุစင်ကြင်ခြင်းဖရာอายุယူမရမယ်ဒိဋ္ဌိอายุစင်ကြင်ခြင်းဖရာอายุယူမရမယ်အဲ့တော့ဖရာอายุကဘာလဲဆိုတော့ဖရာကတော့ อัตตะอัตตะอัตตะสุราบดุก็ပြောတာเออแล้วดิสိတ်ကလေးဟာတစိတ်တလားတစိတ်ပြီးတစိတ်လားတစိတ်ပြီးတစိတ်ဟာရှင်းတယ်ရှင်းတယ်ရှင်းတယ်ဆိုတာဘာပြောတာလဲရှင်းစေချုံနောက်စိတ်အစာထိုးရင်လူရှင်ဟဲ့သေးတယ်သေးတယ်သေးတယ်ဆိုတာဘာပြောတာလဲဟဲ့ရှင်းချုံနောက်စိတ်အစာထိုးရင်လူရှင်အာဒါမီအတ္တအတ္တအတ္တဆိုတာဘဒု ပြောတာလဲဟဲ့ရှင်ချုံနောက်စိတ်အစာထိုးရင်လူရှင်အာဒါမီအတ္တအတ္တအတ္တဆိုတာဘဒုပြောတာလဲဟဲ့ရှင်ချုံအာ့တော့စိတ်မှာပုံတရံရှိသလားရှိပါဘူးဗျာအာတရိရံဂုဟာတယံအာတရိရံစိတ်မှာပုံတရံမရှိဘူးလက်ပြာတို့အကောင်တို့ဝိညာဉ်တို့စသည်အဲ့ဒါမဟုတ်ဘူးတဲ့ဒါပြောတာရှင်းနော်ဒါပြင်အတ္တအတ္တဆိုတာဘဒုပြောတာလဲဟဲ့ရှင်ချုံအာ อ๋อだびอัตตะสุราสิกกูပြောတာပါလားလို့နားလဲလိုက်တာနဲ့ဘာဒိဋ္ဌိစင်အဲ့တော့ဩရှင်တယ်ရှင်တယ်ရှင်တယ်ဆိုတာဘာကိုပြောတာပါလဲရှင်းစိတ်ချုပ်နောက်စိတ်အစာထိုးရင်လူရှင်ဩだびအัตตะสุราဘာတို့ပြောတာလဲရှင်းချုပ်ပါဘူးဗျာဒါဖြင့်ရှင်းစိတ်ချုပ်ချုပ်တာလေးကိုမြင်လိုက်တာနဲ့ ชุบสู่เราตีไล่ตาเนี่ยไข่เดเมเดสู่ได้อยู่ลาออมล่ะบาดิริเปียวบาดิริเปียวบาดิริชีสิกชุบมีตาเนี่ยเป็ดตัวดล่ะนาวสิกอสาทูดล่ะอสาไม่รู้หินบาเพิ่มมาတော့ไม่รู้อะแล้วนาวสิกอสาทูได้ลูกตีไล่ตาเนี่ยเป็ดสู่ได้อยู่ลาบาออมล่ะบาดิริสิกได้จังมะลูกชีสิก นาวไสอสาทูยลูเสียดาบิปะมิเมอัตตะอัตตะอัตตะสุราบดุก็ပြောละเลยสิทธิ์หลุดน้าเลยไล่เยบาดิฏฐิเสนะสิทธิ์หลุดน้าเลยไล่เยนาวไสอสาทูราก็ตีไล่เยโอ้ดาอตินะสินันเนาะ แกตะกะอปวาเนี่ยสัญญาอ้องซุยอกะโดชูนิเดเฉยมาบาสึกกะเลดอ่อล่ะชูนิเดเฉยชูสึกกะเลบาล่ะโลตีเนยบาดิดิเปียวสัญญาไปชูโลแลปี้ตวายอะดิชูสึกกะเลสิเดล่ะบาเปตวาไปดอเป็ดตวาดะเลโกเมียนไลดอไข่เดเมียเดซอยอยู่ลาอ้อมล่ะบาดิดิเสนะสัญญาไปชูอ๋อชีสึกกะเลชุบปี้ดอเป็ดตวาดะล่ะทั่วลิลิอสาโทดะล่ะ ตะนี้ပြောရင်ရှိုက်စိတ်ကလေးအစာထိုးဘာစိတ်ကလေးအစာတော့ရှိုက်စိတ်အစာထိုးဒါကြောင့်ရှူတော့ငါရှူစိတ်ရှူလို့လဲပြီးတော့ရှူစိတ်ကလေးရှိသေးလားရှိပါဘူးဗျာဒါကြောင့်ရှေးစိတ်ချုံနောက်စိတ်အစာထိုးအစာထိုးတာလေးအဖြစ်ကိုတိလိုက်တော့ပြတ်တယ်ဆိုတော့อยู่လာအောင်မလားဟာဒိဋ္ဌိစေ อ๋อดาจังมะลุใส่แยผิดเป็ดกูปั่นๆเนี่ยตีละดอชูสึกกะเลไม่ရှိတော့ပါလားอ๋อใช้สึกกะเลไม่ရှိတော့ပါလားอ๋อนกุเรกะไม่ရှိดาล่ะရှိยามะไม่ရှိดาล่ะရှိยามะไม่ရှိดาဟုတ်တယ်လေသူတော်ကောင်းတို့ရယ်ရှူးနေတော့ငါชูสึกกะเลไม่ရှိဘူးล่ะอ๋อชูလို့လဲပြီးတော့ไอ้ชูสึกกะเลရှိသေးล่ะဟာဒါပဲนกุเรกะไม่ရှိดาล่ะရှိยามะไม่ရှိดาล่ะ အဲ့ဒါကိုဥရိယဝေယရှုနိမသမုဒိယဓမ္မနုပါတိဝါဝေယဓမ္မနုပါတိဝါစေတသမေဝိရတိပါဠိတော်ကသမုဒိယဓမ္မပြေပေါ်လာသောဝေယဓမ္မပြေသွားသောစေတသမေစေကလေးအပေါ်၌ဝိရတိပဇာနာတိအာတိကလေးနဲ့နေပိစမှာတဲ့ဟောရှုစေကလေးပေါ်လာတော့ရှုတာရှုမှန်သိနေရင်အဖြစ်ကိုသိတာအဖြစ်ကိုသိတာသည်သမထရှုလို့လဲပြီးသွားအရှုစေကလေးရှိသေးလား အမရှိတော့ပါလားလို့ဆုံးပြချက်ချတာဒီအပြက်ကိုတိတာမို့ဝိပဿနာတမထနဲ့ဝိပဿနာဒါကြောင့်ရှုတော့ငါဖြင့်ရှုလို့ပြီးတော့ဆက်နေတော့ငါဆက်လို့ပြီးတော့
Tapi shudu le sunwa ya shudu le shidila. Nogo rega mashidala shia ma mashidala. Raja daga jue ula buru yede. Wibatana surabya re. Shia ma mashidago tuiradi. Wibatana nye pyo. Shia ma mashidago tuiradi. Pyan pyo Alam tu apa mana? Tapi orang suruh dia cakap orang suruh segala lalu tiada apa sih kodi dah? Apa sih kodi dah? Tak kaya dari sini, tapi suruh segala tiada. Apa mana? Nau jadi suruh lebih tu suruh segala sih dila. Masih apa lalu semua cakap orang baru di sini, tadah ada di sini. Suruh segala cobi piada lah, saya segala sahdo lah. Asahdo dah tiada orang baru di piu. Ah, dunia piu lah, kurang mian lah. Orang suzai sesek lepas lepas deh, surong ah, sulo biro, saya ni rong ah, saya lo biro, ke, su ni lekala, yaudah suzai le semua ye, bisir apa lah, sesek le semua ye, suzai le semua ye, nama ciri mana, bisir apa lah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 , ada ni, surat ti ye, temata. Shura itu boleh misi dapat lah, semua jadi cahaya ini, wibadana. Saya dah lego ti ni ini, teman ha. Saya dah le misi dapat lah, semua jadi cahaya ini. Ada yang shuzai saya sega pipi mo asugan. Misi dapat lah, lo semua jadi cahaya ni lega asunya, asugan ne asunya. Tuh apa bolehai? Ada yang shuzai saya sega pipi lebih de, pipi aga bahasa. Oh, misi dapat lah, lo semua jadi cahaya ni de niaga. Tetapi ada di dalamnya wujud saga, atau muria lidi kini raga. Oh, tersabarnya cek. Kadang pilih lemnya, dari lepio tersalat tan, pio pilih lemnya, dari lepio tersalat tan. Ajaran mah, dari ku atinya nle kuanai dulu, apuanya nle kuanai netre. Tadi ku khabi sudah wibadna mo aji de wibadna. Ari aji de wibadna ka banyango Yesus biu. Ii, ari banyanga berdua miamau biu malay. Siapa? Eh, ari lo seni dejali na. Tadi ku adinya apa aja na khabi nama caca nana sudah wibadna miu pima kudo leya, neiman leya, biya. Siapa lah? Tuan cakap no, tajang suci sesi pipi aga bahasa. Siapa ni anga? Tiada dedi domino wisi ke saga. Hati muri aleri ni ini raga. Besar benar cek. Hei, alu suni ada sulatot tapando suni. Pasuni. Hei, dah teja bau diwatot tapan time pukul ye suni di. Tiga itu ati pienya, pipi songsongnya, seni deja, asyentan, sisi, bauda aluraja, sudah matan, nisne mangkang dulu songpiapa. Semino, kain sinle sinen, naile silu, toja onsobia. Alam koi cemajen, sei cemajen. Hari anak-anak ini jilin tansin jenis bisong jahwilin. Sinamnya bauta hocara muka di nyata sadhama dhidhanamnya go. Nala nana jahwasi nara dhanle ti jahwasi. Tira dhanle jenyan cukup pwamnya adhobi. Iwa ikan dhanebe. Ariya bogodu bogomya turakang yadana ariya asi jiri pijabhasi. Sarabhya Adhinya Vyaya Vitaya Bhutana Vyaya Sarabhya Adhinya Vyaya Vitaya Bhutana Vyaya Yeah.
Yeah.